Shwmai, sdach chi? Cadw lewn, dach? Dach trwy rwan? Croesos o bac, rhaglen 1155. Dyn ni'n sawl gwaith wedi sbio i'r studio a meddwl mae'r lle yma fatha zoo. Felly dyna dwi'n mynd i ofyn i studio heddiw. Pa nifal fysa nhw yn y zoo a pham? Ydych chi'n anifal? Pa nifal ydych chi? Wel, llos mi. Ci. Cath neu penguin? Ci? Gorilla, dwi'n. Monkey. Gafr. Gorilla. Na, ci, actually. Cos bob tro yn dod i gwaith yn borad a gweld ci fi'n gorfod ar y soffa, dwi'n jealous. Malwen. Malwan. Ie, achos ti byth gyfer poeni am lle ti'n mynd i fyw, ti'n lle ti'n mynd i aros dros nos, os ti'n glawi neu rhywbeth. Oedd yn fan mor o golf. Felly, teigar. Rhywbeth bach, achos bach. Ie. Helpa fi fan hyn. Wiwar. Ysgwywyr mewn zoo? A zoo special. Wiwar. No, na, dim wan. Mae'n cael crisis. A Tom yn cael crisis. Ni fyswn ni yn bathew. Felly, sy'n ni'n gallu galw yn hun mathew a pathew. Wni, labrador bach melyn cute. Ydych chi'n nhw agad gafod? Na, dwi'n. Triwch. Sbyn nhw'n neud da? Me, na, gyd i'n nhw'n neud defaid yna de. Woof, woof, woof. Na. Na. Dyn nhw'n neis yw na dyn? Banana i gorilla. Llo yn cael ei ffrio yn y sosben. Neis, llo. Ie. Ie, ond fi fel na'n bar, ti'n gweud bod fi'n dew? Cheers, no. Dyna'n dywedd y cyfweliad yna sgwrs yma. Na ni, gael arall wedi gorffan. Mw, me, cwa, cwa, caffa, gwel.